Pamiarsa, yadiastun sampun ping akéh kauduhang mangda nénten nulak krama sané jagi nglaksanayang isolasi mandiri, nanging kantun kapanggih panulakan krama majeng tenaga kerja wiadin naker migran saking Mengwi. Gugus Tugas Percepatan Penanggulangan COVID-19 Kabupaten Badung ring rahinané dibi sampun nyiagayang genah majeng siki keluarga ring rumah singgah. Sangkaning manut Dokter I Nyoman Gunarta, pinaka koordinator Satuan Tugas Operasi dalam Gugus Tugas Percepatan Penanggulangan COVID-19 Kabupaten Badung, siki keluarga PMI saking Mengwi puniki katulak olih krama irika. Dané kapaksan ngarantina siki keluarga luiré adiri istri taler kalih diri anak alit, santukan wénten PMI sané asil swab ipun positif, duaning punika keluarga puniki antuk asil rapid test ipun kajantenang negatif. Penulakan rauh saking krama sawewengkon Kecamatan Mengwi, raris siki keluarga kaicén genah karantina ring rumah singgah. Panulakan taler kaarepin olih PMI sané pinaka krama KTP Badung. Yadiastun angganing PMI puniki sampun puput nglaksanayang karantina antuk asil swab negatif, nanging ipun kantun meneng ring rumah singgah. Akéhnyané kawéntenan PMI sané kantun nglaksanayang karantina inggih punika 125 diri. Parwata, Bali Post, nguningayang.